Nĩtwaisye mwelekeo ta community kabisa. Nĩtwaisye mwelekeo ta community. Nĩmũtee nthĩ yathela. Na nthĩ nĩmusũisye andũ angĩ, na Mũkamba wĩ Mũyauti. Na nĩenda ũneena kyu ta mũndũ wa mwana, nũndũ kũĩ kwĩ kwitũ. Na ethwa ndwĩsĩ kwitũ, ngũkwathĩĩa. Andũ ala me ika ya mũsee ũũ, ndĩsĩ kana ve mũndũ vaa wĩsĩ vandũ veetawa kwa Kasai ndukanĩ. Andũ ma Kangundo maũaa kĩandĩki ndukanĩ ya Kasai na Kĩvũti. Mwala, ethwa wĩsĩ wasoma kavuku kau, nduka ĩsu yo ya my father, na nĩvo vetawa kwa Ndoo Mwala. Kwoou ngĩneena kĩĩ ndiũneena ta ofisa wa ĩkanisa, nĩenda ũneena ta mũndũ wa mwana. Sũvĩai nthĩ. Na mwalea ũmĩsũvĩa, nĩngũmũtavya, myaka 10 yathela, mũyĩĩthwa ene nthĩ. Mwĩthwa mwĩ na mbesa na ndwĩ nthĩ. Na mũndũ ũte mbesa, mũndũ wĩ na mbesa na nde nthĩ, nde kwoo. Sũvĩai mũthanga ũũ, nũndũ ndũkongeleka nginya Yesũ oke. Lakini andũ maendee na kwongeleka. Na asee ala mwĩ vaa, nũndũ nĩ mũsee, ekai ũtaitheka. Imwana ila mwĩ vaa mũvũa asee menyu nũndũ wa ũnywa mũkũka, nĩ kana mũkwate mbesa sya ũya, ũvoo ũsu ũthele vyũ. Mwoona mwata nthĩ, na nĩngũmũtavĩsya mathikonĩ ma mũtumĩa ũũ e myaka 90. Myaka 10 yũkĩte, vai kĩndũ mwĩthwa nakyo. Na wĩthwa ngombo wĩ kwenyu. 1963, ĩla twakwatie wĩyathi, nyũmba ya Mũmbi nĩyo yanewe lelũ wĩtawa Luthuli Avenue, na manewa kũũa nyũmba isu, na maũa na syethwa syoo. Neso, ndine Ilovi ĩyo, naendie 1974, ndyĩsĩ waĩ myaka yĩana ũla ĩva. Kwoou ndũkone ndaĩ naendie Ilovi ĩyo, 1974 up to now. No mũnthĩ yu vau maivo, na mooka mata, matiwa mate na kĩndũ, yu mũnthĩ mena i mbesa na nde na nthĩ. Na mbesa nakwĩa ti kĩndũ ũte vala ũkoma. Nĩngũmwĩsũva mathikonĩ ma mũtumĩa ũũ, andũ a Mwala. Ekai ũta nthĩ yenyu. Thĩna ũkĩtaa ũthamasya ndũwaa. Na ndeto isu no kwĩthwa mũte ũsyenda, but unfortunately, I have to say, sũvĩai nthĩ. Na ndembeete Kenya yonthe. Ethwa wĩona ta wĩ vandũ wĩsĩ, nyie vai kona Kenya ndaendete. Sũvĩai nthĩ. Na nĩnĩsĩ kĩla naneena. Na we nũndũ ndwĩw'aa, wĩnũka ũyasya ũkaũtũtavye kyaũ? Myaka 10 ĩthela, ũkatembeaa na ĩvula ũte vandũ ũkoma. Ena ũtavĩsya vaa, na kwa myaka 10 ti mingĩ, ũkatembeaa na ĩvula ũte vandũ ũkoma.